Taya lang, taya. Idol Carl. Leonin. Skramat. Just one loss. Yes, idol. All win. Just one loss. Only the bunker. That's why. Oh. Yun. Hanyok from Vietnam. Lakas na viewers. Queen. Shout out sa'yo, idol. Happy Sunday, idol. Hanyok from Vietnam. Di ba, ano? Lap nói hạc lang hap ni ớt ơi. Mahaw nói. Mahaw nói. Wak. Thailand yun. Thailand ba yun? Eh, Vietnam din ah. Parang ganun din ang salita. Albit ka gano'n. Mga po nga ang kwan, boses. Yes, idol Gilbert Batak. Gawin natin ano, double pay, idol. Sunday ngayon eh. Oh, hindi pa umabot ng body. Hoy! Sorry, idol, kung nakita. Okay. Oh, di ba? Nakalock. Ang galing nun. Idol Gilbert, oh, lock tayo, oh. 4 ng queen. Kulang. Oh. Double pay. Oh, baka meron kayong lock, habol. Oh. 200 pa. Oh. 400. Namulot siya. Paldo si boss. Paldo si boss. Taya. Tres. Kailangan makabawi. Nanalo si Idol Gilbert. Tres. Boss Marlon, please put 300. a monitor on the comments. In the comment section. Moderator, ano ba yun? Good luck. Okay. No. Okay. Hanyok. Yes, idol. Holiday for Queen. 7. Magkano to? Tres. 3. 300. 300. 200. 200. Paldo. Bawi yan. Yung ano, 4 alas. Tawa si Idol Papa Dudot, oh. Yes, idol. You were scared twice. Thank you, mga Lodi. Uy. Try ko po. Aray mo. Alright. Sayang talaga. Kinakantahan na lang ako, idol, ng mga kalaban ko. Pwede na to, mga idol. May mga bara ng CEO. Ha. Hoy, parang bukid noon, Idol Mateo Mancao. Magandang umaga sa iyo, idol. Happy Sunday, idol. Okay, crowd na daw. Thank you sa 670 viewers at 36 like. Parang mababa yata ang likes ko, mga lodi. Gusto ko yata, parang gusto ko 100 yung likes eh. Wala. Tama. Balik pa. Oh, bayad na. Ayusin mo, eh, baka mamaya eh. Mabayad na tayo. Ay, super ganda ng baraha natin. Yun, thank you sa heart, idol. Ayun oh, 39, mamaya 50 na yan agad. Yung like natin. Idol Solidad.
Looking high. Yes, idol. Thank you. Thank you for subscribing and watching my channel, idol. Lupit ng baraha. Kulang ang isa. Muntik pa nag-lock to. Kulang ng queen. Hoy! Haha. Pusoy. Haha. Mukhang nadali yata si Black Mamba. Pusoy ba? Pusoy. Hindi yan. May alas eh. Blasis. Blasis par 5. Alas straight lang. Blasis straight. Wala kang ulo. Wala. Yan, nag-iisa. Blasis straight. Tingnan natin ang ulo. Yun, may alas ako. Pusoy ka. Aray ko. Blasis ha. Asus. Asking, talo to. Soy baka. Talo. Pusoy ka. 300, kulang ka pa 100. Yun, paldo si boss, mga idol. Talo. Paldo si boss.